Entonces habíamos dicho que esta persona, Korokov, empezó a describir estos ruidos desde 1905. Entonces, pues habíamos hablado del flujo que inicialmente tenemos, que es un flujo laminar, ¿verdad? Que va como linealmente, ¿no? Eso es lo normal. Pero cuando empieza a encontrar un estrechamiento como acá, lo que pasa es que entonces esa sangre de ir en esa forma de toda lineal, entonces empieza a viajar en todos los sentidos, empieza a chocar y a generar una turbulencia. Esa turbulencia es la que nos va a empezar a dar a nosotros el ruido. Y si ustedes recuerdan o traten de compararlo con el sonido de un río, ustedes notarán que un ruido hace bastante ruido, ¿verdad? Cuando va cuando el agua va avanzando así muy velozmente y va chocando con las rocas y todo, entonces se genera un ruido característico. Entonces algo similar va a pasar con nosotros. Usualmente no se va a estar distinguiendo un ruido así porque nuestra sangre no está chocando con nada, tiene su espacio libre para estar transitando. Pero en este caso que les comento acerca del estrechamiento, pues sí. Entonces, obviamente cuando hay un estrechamiento, la presión va a superar a la presión que se está ejerciendo en esa parte, pues obviamente va a superar a la presión que trae nuestra sangre, ¿verdad? Y por lo tanto, pues no se va a escuchar nada. Conforme se vaya liberando la presión, eh, se empiezan a escuchar entonces esa turbulencia de los ruidos y bueno, cuando una vez que ya se liberó la presión o que esa presión es igual a la que nosotros tenemos en nuestra sangre, entonces pues prácticamente ya no vamos a tener ruido porque entonces la presión ya se igualó afuera y adentro. Bueno, entonces estos ruidos de Korokov, nuestro primer ruido va a tener un sonido como de tum y va a ser un sonido grave. Cuando el diámetro va a estar aumentando, entonces, o sea, el diámetro va a aumentar cuando nosotros empecemos a desinflar nuestro manguito, ¿verdad? Y entonces ese sonido grave se va a ir convirtiendo en un ruido más agudo, o sea, como bueno, entienden la palabra aguda, yo creo, ¿no? Es así como que más, o sea, ya no grave, sino que va como disminuyendo esa gravedad. Y va a ser fuerte y va a sonar como un tap, ¿sí? Bueno, eso va a ir generando los ruidos 2, los ruidos 3 y los ruidos 4, hasta que entonces el diámetro de nuestro vasito ya no está ocluido, ya no está cerrado por el brazalete y entonces van a desaparecer todos los ruidos y eso nos va a generar un quinto ruido, que en realidad pues un quinto ruido se refiere más a cuando ya no hay ruidos anteriores, ¿no? Cuando ya está todo tranquilo, ¿no? Ese es el que vamos a tomar nosotros como el quinto ruido. En cuanto a esta tablita, nos está ilustrando más o menos como las intensidades de los ruidos, ¿no? Entonces tenemos que primero va a haber como un silencio, ¿sí? Va a haber como un silencio. Aquí, pues todavía no empezamos a poner presión en nuestro manguito, ¿sí? O sea, todavía no empezamos a insuflar aire. Entonces, pues no hay, perdón, aquí en esta parte, insuflamos y no hay nada de ruido porque la presión que nosotros le metimos a nuestro manguito está superando la presión que hay en nuestro vaso sanguíneo, ¿no? Entonces, por eso está en silencio, por completo está en silencio. Esta presión supera a la que tenemos en el vaso sanguíneo. Posterior a eso, nosotros empezamos a eh, liberar presión, o sea, empezamos a abrirle a nuestra valvulita y empieza a salir un poco de aire. Y entonces, cuando ya se iguala la presión que tenemos en el manguito, comparada a nuestro vaso sanguíneo, entonces se va a escuchar el primer ruido que va a corresponder a la presión sistólica y ese primer ruido va a ser un ruido sordo, o sea, un ruido como inespecífico, va a ser súbito y bueno, eso va a corresponder entonces con la presión sistólica. El ruido número 2, y si ustedes lo ven acá, pues como que está, o sea, en cuanto a frecuencias, es algo pues intenso, ¿no? O sea, noten con lo demás ya como que disminuye en intensidad, ¿no? Pero el de la presión sistólica sí se va, o sea, luego se va a distinguir ese primer ruido. El segundo ruido sería uno soplante o susurrante, y bueno, ese ruido, pues prácticamente una vez que empecemos a escuchar el primer ruido, vamos a escuchar varios ruidos, ¿no? Y así van a estar escuchando y todo, ¿no? Pero, pues a eso ya no les vamos a tomar quizás tantísima importancia. Es bueno que ustedes sepan más o menos qué características tienen, ¿no?
Sin embargo, para fines de esto, lo que más nos va a importar, pues es el primer ruido y el último ruido. Entonces, el tercer ruido va a venir igual como un ruido sordo, que va a ser un poquito más suave. Y bueno, en la fase número 4 vamos a tener un ruido soplante, que va a ser más suave, que va a desaparecer. Y bueno, el primer ruido va a ser, bueno, este ruido, el cuarto ruido, en las embarazadas y en los niños los podemos tomar como su presión diastólica, ¿sí? Este cuarto ruido que nosotros vamos a detectar. Y cuando ya desaparezcan estos ruidos y ya haya nuevamente silencio, nosotros lo consideramos entonces como la presión diastólica en la mayoría ya de los adultos, ¿sí? Nada más